Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Je vous remercie à l'avance d'avoir assisté aujourd'hui avec nous à cette vidéo qui va vous expliquer comment produire facilement et efficacement le contenu objectif. Alors, dans cette vidéo, on va faire le plan ou bien la structure d'un compte rendu objectif. يعني حنقول لكم واش هو كيفاش داير le plan تاعو. En deuxième étape راح نشوفوا tous les mots qui introduisent le compte rendu objectif. Surtout bien sûr راح نشوفوا bien sûr في le deuxième AS projet 1. Troisième étape, je vais vous montrer 3 comptes rendus objectifs que nous allons faire ensemble. وراح نشوفوهم نحطوهم على الآخر. Alors تبعوا معنا حتى الآخر، ما تنسوش تحطونا لايك ودعمونا بكومنتير. Alors هنايا le compte rendu objectif واش هو؟ C'est un résumé، يعني on prend que l'essentiel de ce texte، يعني راح نجبدوا المهم والأهم يعني من هذا le texte. Donc, premièrement, on va faire l'accroche. هي l'introduction, البداية. Dans l'accroche, on va faire le titre. On va parler du titre, de l'auteur, de la source, des paragraphes, le type du texte et le thème. Bien sûr, احنا نهضروا على le document scientifique deuxième AS. العنوان، المؤلف ولا اللي راح يهضر الكاتب، la source المصدر، les paragraphes الفقرة، النوع النص والموضوع. هذو كامل bien sûr راح نلقاوهم dans le texte. Ce sont les éléments périphériques d'un texte. راح نشوفوا دركا le résumé، يعني راح نلقاو في الوسط راح نلقاو le résumé، تلخيص. هذا التلخيص on le fait à travers le plan. احنا عندنا في هذا البروجي 1 عندنا بلان ديمونستراتيف، بلان اكسبليكاتيف، راح نوضحوا لكم مليح. عندنا اوسي لا ستركتور، يعني الهيكل تاع النص كيفاش راه مركب. كاينه لا ستركتور لوجيك، كرونولوجيك، انيميراتيف. بون هنايا راح اللي ما يعرفش يروح يلقى الدرس تاعنا رانا دايرينو، وراح اوسي راح ندير دي ريزومي لكل هذو لي تيب دو ستركتور. راح في le résumé تاعنا on va supprimer les exemples, les explications, les énumérations ou bien on les remplace par un mot générique. عندنا supprimer les illustrations ولا نقدروا كل باراغراف نجبدولو الفكرة تاعو. La conclusion هذه elle est facultative، يعني ماهيش obligatoire. نقدروا نحطوا فيها la visée du texte ولا الهدف تاع النص. Alors, comme on a dit, nous avons l'accroche. Dans l'accroche, on va présenter le titre. نقولوا l'intitulé المعنون، l'intitulé ونحطوا directement le titre. ولا نقولوا هذا إذا كان عنده عنوان. Le texte en cours d'examination s'intitule ونحطوا le titre. S'intitule يعني يعنون ونحطوا le titre تاعنا entre guillemets. لازم. Le texte en cours d'examination est sans titre. هنا في حالة ما إذا ما عندوش le titre. Il n'a pas un titre. Directement نحطو هذه l'expression. ولا عندكم هذه الصيغة هذه la reformulation هذه. Le texte présent prend comme titre. يعني هذا النص اللي الحاضر عنده كعنوان ونحطو هذاك العنوان. Le texte présent n'a pas de titre ولا n'a pas un titre. هذا في حالة ما إذا ما عندوش un titre. نروحو نشوفو هنايا l'auteur. On va présenter l'auteur. Rédigé par l'auteur. نكتبو هنايا اسم الكاتب. Écrit par. Rapporté par. يعني هذو نخيرو وحدة منهم. كيما هنا نخيرو يعني l'expression اللي تعجبنا. يعني هنايا اللي كتبو rédigé par كتب من طرف ونحطو l'auteur تاعنا. La source هي المصدر. Tiré de نحطو la source تاعنا. Relevé de. Extrait de. يعني هذو في 3 نقولوا استخرج من هذيك يعني la source هذيك. نحطو هنا la source المصدر تاعنا اللي يجي من تحت bien sûr. دوكا نهضروا على ليديسيون، هي دار النشر. نقولوا لها دار النشر.
يعني اللي ننشروا فيها الكتب كيما par exemple édition Le Hachette, édition Nathan, édition par exemple La Plume. Bon, عندنا و l'année de l'édition. L'année de l'édition صافي هنايا édité par ونحطو هنا l'édition تاعنا. هي تجي مع الاخر l'édition مع l'année de l'édition ولا تجي قدامها ايدي. édité en ونحطو السنة كي تكون عندنا السنة نحطو en ما نحطوش باغ. دوكا عندنا لي باراغراف. عندنا لو تكست كونتيان نحطو 4 5 6 نحطو هنا لي باراغراف. بون هنايا اللي ما عرفش يعني كيفاش يجبدهم ولا راني حاطتهم اون ديتاي في كي نحطو كي نديرو لي سوجي دو دوفوار لي تيست هذوك تروحوا البلاي ليست تلقاو بارتي 1 ثم معلمتهم مليح كيفاش يخرجوا لي باراغراف وكلش لي باراغراف ليديسيون لوتور كلش. الوغ كيما قلنا اللي راوليك يعني مش فاهم واسمو راني شرحها مليح في لا بارتي 1 تاع تيست دو دوفوار. باردون نروحو هنايا قلنا نقولو لو تكست كونتيان ونحطو 6 4 5 باراغراف ما تنساوش الاس تاع البلوريال إليا نحطو هنا لو نومبر on n'oublie pas le s de pluriel il comporte نحطو هنايا s de pluriel. دوكا حنا رايحين نهضرو على le thème et le type. Il s'agit d'un document scientifique qui parle de ونحطو le thème تاعنا ولا l'auteur s'intéresse يعني الكاتب ولا المؤلف يهتم l'auteur s'intéresse dans ce document scientifique à un thème qui est ونحطو le thème تاعنا الموضوع تاعنا. alors le thème le type تاعنا هو le document scientifique ولا le texte scientifique ولا le thème تاعنا dépend de notre texte. راح نشوفو دوكا لو ريزومي راح نشوفو لو بلان ديمونستراتيف كي يكون عندنا اون اكسبيريونس ولا اون ديمونستراسيون ولا راح نقولو لو سافون اوبسيرف كو يعني العالم ولا لو سيانتيفيك ديستينغ او ديبي كو احنا باسكو على بالكم بلو بلان تاعنا فيه لوبسيرفاسيون ومن بعد ايبوتيز ومن بعد اكسبيريونس ومن بعد لا لوا. احنا راح نبداو بيان سور بلي زيتاب. راح نقولو لو سافون اوبسيرف يعني راه يلاحظ ولا ديستينغ راه يشوف يميز هكذا باللي في البدايه باللي شاف حاجه ولا ليكسبيريمونطاتور يعني اللي يدير ليكسبيريونس فوا باغازار يعني شاف باغازار كو يعني سا ديبون كل اكسبيريونس وكيفاش راهي ديك صافي. هنايا هذه المرحله الاولى. puis il suppose que يقترح هنا باسكو ليبوتيز il suggère il propose ومن بعد هنا بور فيريفي هذوك ليبوتيز تاعو يعني الفرضيه تاعو واش يدير il utilise يستعمل il soumet يعني par exemple les lapins à une expérience il soumet les coccinelles et les pucerons à une expérience il met il donne يعني على حسب l'expérience واش راه يدير فيها. par exemple اذا كاينين هذوك لي فيرب هذوك الداخل كل اكسبيريونس وعندها لي فيرب تاعها. par exemple la plante il arrose il expose la plante au soleil ça dépend كاينين لي فيرب الداخل مي هذو تستعملوهم نورمال pour vérifier il utilise وتشوفوا qu'est-ce qu'il a utilisé. il fait une expérience pour vérifier ses hypothèses من بعد il soumet ولا il donne ولا il utilise la coccinelle. المهم هنايا قالك il fait une expérience يدير une expérience pour vérifier ses hypothèses باش يتحقق من الفرضيات تاعو. بون هنايا بيان سور راح نتخيروا على حساب النص ماكمش راح نديروها راح نديروا تخيروا وحده برك من هذا ولا زوج ولا المهم سا ديبون واش راح نتخيروا. ومن بعد il conclut à la fin que par exemple la lutte biologique هكذا وهكذا il arrive à la fin à établir une loi يعني دار قانون. هذا هو وراح نستعملوا راح نروحوا بكا اذا كان عندنا تكست اكسبليكاتيف هذاك اللي فيه التعريف اناليز فونكسيون راح نديروا اذا كان دار تعريف نقولوا لوتور ديفيني هذيك الحاجه لا سيلول ولا كوميتون وراح نحطوا لا ديفينيسيون ولا لوتور دون لا سيغنيفيكاسيون دو
l'auteur commence au début par nous définir le mot وتحطوا la définition, puis ثم il explique يشرح il précise يعني هنا il précise كشغل يدقق par exemple يعطينا لاني ولا يعطينا لو نومبر ولا يعطينا اي حاجه il compare هذيك الحاجه à une حنا راه وليك كي شغل يكومباري يقارن il note que يعني راهي كشغل il note que كشغل راهو يقول يعني il voit que راه يشوف باللي il explique que alors كيما قلنا il explique que كي يشرح ولا انا شفنا حنا لي مويان ديكسبليكاسيون il illustre راه يعطينا يستشهد بامثله يعطينا لو نومبر ولا يعطينا هكذا مثال نومبر ولا اسم انسان ولا اسم بلاد ولا donc il explique ces informations par des exemples ولا en utilisant des exemples à l'aide des exemples et pour certifier ces informations يعني باش يكشغل ياكد لنا ولا على لي زانفورما باش كشغل باش pour authentifier يعني باش يعطي لها مصداقيه ces informations et la donner des exemples وتعطيو l'exemple ولا ما تمدوش حتى كي par exemple هنا راح يعطينا حوايج بزاف énumération راح نديرو il cite plusieurs types de diabète. Il énumère les causes de. Il énumère les conséquences de. هنا كي par exemple راح نديرو حوايج نديرو qui permet de qui sert à يسمى هنا كي نمدو لا فونكسيون تاع كشما حاجه في النص ومن بعد لا كونكلوزيون تاعنا هذه راح تكون الهدف تاع لوتور هذه نقولوا يعني ماهيش اوبليغاتوار يا جماعه بصح حفظوها مليح هذه حنا كيما على بالكم لو دوكيومون سيانتيفيك الاخر تاعو لا فيزيت تاعو هي سي اكسبليكي alors l'auteur veut à travers son texte nous expliquer وتحطوا لو تام تاعكم. Alors on va continuer toujours et on va faire le texte de la page 19. Le texte de la page 19 c'est un texte à structure explicative. علاش باسكو هنايا ماهوش راهو يدير في اكسبيريونس راهو يشرح راهو il énumère il dénomme صافي هذو هما راح نوري لكم هنايا لا سيلول انيمال هاوليك باج 19 هاي باج 19 راح نشوفوا ها وراه لوتور توجور يجي من الاول عنده لو نون اي لو برينون هذو عندنا زوج هنايا عندنا لا سورس تاعنا توجور تجي entre parenthèses entre deux guillemets بعد فاصله تجي مكتوبه ديفيرامون هذه ليديسيون شوفوا تكتب ماجيسكول كامل ولا تبدا بماجيسكول وتجي في كلمه واحده ولا بريسيدي دو ايدي بون لوتور هنا ثاني يقدر يجي دابري يجي قبله دابري لي زانفورماسيون ريكويي بار عندنا راهو لو تيتر لي باراغراف كيما قلنا جماعه كل هنا ماهوش دايرين هذيك الفيد كل الفيد يتسمى باراغراف فيد ويخلص ببوين ماشي هنا كيما هنا ما خلصش بدو بوين الوغ يخلص هنايا يخلص لو باراغراف تاعنا. هذه ثانيه جماعه راهي ديك هذه ثاني سي ان باراغراف معليش تكون اون فراز المهم وهذه باراغراف الوغ عندنا هنا 3 باراغراف الوغ هنا راح نشوفوا لو كونط روندو تاعنا. لو تكست بريزون هذو اللي كتبتهم راني كاتبتهم بالاخضر هذو لي فورمول ستاندارد. Donc le texte présent prend comme titre la cellule animale écrit par C. Patin, J.C. Boisson, extrait de Éléments de biologie paru en 1971. Bon هذو toujours يا جماعه خليتهم اكسبري هكذا باش نوريكم باللي دائما تحطوا لهم لي غيومي ما تخلوهمش هكا باسكو هنا عندك دو ما تقدرش تغيرها كي دير هذاك شغل جدار هكذا تفصل بين هذا وهذا ما تقدرش انك تبدل هذه دو تقلبها دو ولا دي ولا الوغ توجور سيباري هكذا من الاحسن. Dans ce document scientifique كي يكونوا عندكم زوج تاع لي زوتور عوضوهم بون خير باش ما ديروش لا كونجوغيزون هذيك. On parle d'un thème intéressant qui est la cellule
le thème يجي كلمة واحدة جماعة. On commence au début par définir la cellule comme étant la plus petite partie de la matière vivante qui sert qui sert à conserver les propriétés fondamentales de l'être vivant qui les possède. Il passe ensuite à énumérer les 2 points de la théorie cellulaire et il dénomme la science qui étudie la cellule, entre parenthèses, ou là, entre guillemets, la cytologie. Enfin, il illustre en parlant du microscope électronique et de son rôle dans l'étude de la cellule. L'auteur veut, à travers son texte, nous expliquer la cellule animale. Un autre type de texte. Compte rendu objectif suivant la démarche démonstrative argumentative هي manipulation du vivant. هذه يعني تاع la page 26 ماهيش expérience mais هنايا il démontre, il est en train de réfléchir un constat qu'il a découvert pour la première fois. يعني هو الأول اللي راح يهضر على هذه الحاجة وراح يبرهن لنا على صحة تاع الكلام تاعو. هنا l'intitulé هذا لو تكست تاعنا. On a comme la page 26 avec Albert Jacquard. L'auteur, à toi qui n'es pas encore né, la source, édition, le titre, paragraphe 1, 2, 3, 4. Alors 4 paragraphes. L'intitulé Manipulation du vivant tiré de son livre parce que عنده édition. À toi qui n'es pas encore né. Bon, أنا ما درناش هادو الآخر لازم نديرو لهم هادو. À toi qui n'es pas encore né, édition Kalman parle d'un thème important. هاي وراهي. Donc, Manipulation du vivant, tiré de son livre À toi qui n'est pas encore né, édition Kalman, parle d'un thème scientifique important qui est la modification génétique. لازم تجي فيه كلمة يعني هذه لازم تجي هكذا هذه تجي فيه زوج كلمات باسكو هكذا لازم تمشي مع بعضها. Dans ce document ولا dans ce document scientifique كيما على بالنا حنايا علاش هذا تكست ارغيومونتاتيف بصح هو دوكيومون سيانتيفيك باسكو يهضرنا على يشرح لنا حاجه علميه. لوتور ما نقولوش دون سو تكست ارغيومونتاتيف بيسك حنا رانا في الدوزيام اس لو كان في التيرمينال معليش مي حنايا ما يهمناش الامر انه نحطوه ارغيومونتاتيف يهمنا ان نحطوه دوكيومون سيانتيفيك. لوتور كي البير جاكار علاش خليته هنايا باسكو مش نسيت حبيت نديرو هنايا ما درتوش من الفوق. لوتور كي البير جاكار كومونس سون ديفلوبمون. هنا ديفلوبمون صح هو راه يدير في الارغيومونطاسيون ماشي يدير في اكسبيريونس ولا راه يدير راه يهضر par un constat clair يعني نتيجة واضحة qui est l'humanité doit avoir peur d'elle-même. هنا هو بدا بالنتيجة et pour prouver ce qu'il a dit il s'est appuyé sur des données scientifiques importantes. Importante plutôt parce que une donnée comme la découverte de la molécule d'ADN et sur il s'est appuyé sur des données scientifiques importantes comme la découverte de la molécule d'ADN et la modification d'une bactérie. Et pour mieux convaincre, il a illustré ses arguments par l'exemple de la modification génétique des céréales qui répond aux besoins de milliards d'humains, qui a plusieurs avantages mais d'éventuels dangers considérables. L'énonciateur dans son texte veut nous expliquer les dangers de la modification génétique. On passe maintenant à faire le dernier texte. Le dernier modèle يعني هذوما في 3 اللي نقدروا نديروهم. ها وراهو عندنا protection naturelle la page 24. هنا ما عندناش l'auteur alors ما نديروش écrit par. عندنا la source هاي عندنا لي باراغراف هاهم عندنا le titre. On va exploiter هذو les éléments. Bon, عندنا le texte en cours d'examination s'intitule Une protection naturelle.
ما كملتهاش طويل. Des plantes cultivées tiré de Manuel et biologie contient 4 paragraphes. Il s'agit d'un document scientifique qui s'intéresse au thème suivant, la lutte biologique. Le savant commence en premier par remarquer que la lutte chimique contient beaucoup d'inconvénients. Et on ajoute le S ici. Puis il propose une autre lutte qui serait plus efficace et qui n'aurait pas des points négatifs. Pour ce faire, il utilise des ennemis naturels pour attaquer directement ces ravageurs. Il a soumis la coccinelle et les pucerons à une expérience pour vérifier ses hypothèses. Enfin, il arrive à une conclusion générale que le fait d'utiliser des êtres vivants contre les ravageurs de culture s'appelle la lutte biologique. L'expérimentateur veut, à travers son texte, nous expliquer c'est quoi la lutte biologique. Alors, Inch'Allah, حنايا درنا لكم هذه الاكتيفيتي وحذري تغلطوا فيها باسكو الغلطه هنايا راح تكلفكم بزاف. alors نخليكم ونقول لكم سلام.